Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte slime'larımızı tanıtacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle bu slime'lara başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi bu slime bayağı bir köpürmüş. Şimdi sesi dinleyelim. Şöyle çıkartalım. Alta bayağı bir güzel olmuş gördüğünüz gibi. Bu da sedef rengine yakın bir slime aslında. Hafiften yapışıyor ama olsun. Gördüğünüz gibi biraz küçülmüş. Biz bunu tıraş köpükle yapmıştık ama bildiğiniz gibi tıraş köpüğü durduktan sonra slime yavaş yavaş içine çekiyor. O yüzden biraz küçülmüş. O zaman öbür slime geçelim. Göstereyim. Böyle çok güzel alaca bulaca olmuş slime. Çok fazla bir ses yok. Dediğim gibi güzel bir slime. Evet arkadaşlar, şimdi yeşil kutudaki slime'la devam ediyoruz. Şöyle bir çıkartalım. Şöyle yerine koyayım arkadaşlar. Biraz yapışıyor ama. Çok fazla sesi yok gördüğünüz gibi. Ama slime güzel açıkçası. Metalik. Bayağı bir parlıyor yani. Gördüğünüz gibi güzel bir slime. Slime göstermek istiyorum. Çok güzel parlıyor. Sedef slime. Arkası da bayağı bir parlak. Biraz cıvık arkadaşlar. Çok bir cıvık yani, ama güzel patlıyor. İçlerinden en sevdiğim slime de bu zaten. Bu da böyle. Evet arkadaşlar, şimdi bu yeşil slime devam ediyoruz. Pembenin arkadaşı gibi bu. Gördüğünüz gibi sedef ve baloncuklu bayağı. Şöyle çıkarayım bir. Hop. Gördüğünüz gibi gerçekten de çok güzel bir slime. Baloncuklarını çok seviyorum, slime'ların özellikle. Bence kesinlikle sedef slime'lar yapmalısınız. Çünkü sedef slime'ların ayrı bir güzelliği oluyor. Bu da böyle bir slime arkadaşlar. Bu videomuzda da slime koleksiyonumuzu tanıştık. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.